Abdussalam Wali, a'lamu min mursyidinal biladi. Allah lheueh nyan teuma Syekh Abdussalam Walibi, nyang alim that mursyid tarekat dalam negeri. Saboh nyang hana péng. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Seumayang ka péng, puasa péng, haji péng. Nah. Lagèe droeneuh rencana peumujahid dong tanoh wakaf. Wakaf. Supaya mengairi pahala tinggal lam kubur. Karena pahala sedekah nyoe meunyoe donya atau lam kubur, troh akhirat nyoe. Lam donya nyoe geupeugah Nabi, "Hasinu amwalakum bis sadaqah," kapageue hareuta kah ngon seudeukah. "Mardakum bis sadaqah," kapeuubat sakét peunyakét kah ngon seudeukah. Keucil peuubat peunyakét, ubat peunyakét nyang seudeukah. Meusti ngon péng. Dilèe meunurot sejarah almarhum Abuya, na jameun dilèe sidroe ureueng kaya. Sakét banyak. Sakét jantung, penyakit, penyakit. Lheueh nyan, teuka ngon sidroe jak ka tahu nyan hai sakét kaki. Kheun na peugah lé ustaz, jroh kheun Nabi, "Dawu mardakum bis sadaqah." Ubat penyakit sedekah. Nabi kan, Nabi hana tuléh. Lheueh nyan lheueh geudeungoe kheun Nabi nyan. Geupeugah lé bak nyan, ka peubloe rumoh pulan, ka peubloe lampu, ka peubloe sedekah. Watèe jitujak tahu ureueng nyang tahu nyan, kon ureueng nyan jeuet sedekah. Nyan tanya jawab. Gobnyan, ketika nyan geupulang nyan. Nyan kan jeuet punya sedekah lôn maka lôn. Marhaba keu Nabi. Akhé jih puléh u alam Allah. Puléh. Nah, padahai ka habéh pih lé bak dukun, bak tabib, bak dokto, bak nyoe, bak nyan. Nyan. Tapi nyan pun jeulaih yakin nyoe ragu-ragu, ragu-ragu saja. Turun beutôi. Boleh atau tidak? Ya. Kan nyoe belum. Boleh atau bukan? Nah, bèk ya. Yakin laju. Nah, Nabi hana meutuléh. Oh, lheueh nyan saboh teuk ngon Quran. "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatun lil mu'minin." Keputusan Quran nyan, beujeuet keu rahmat bagi negara dan beujeuet keu ubat. Ya. Idéh di Jawa, dari Jawa ureueng nyan, watèe u Jawa ni, pernah na sidroe gurèe, guru-guru pula. Batuk TBC, TB darah. Awak dokto baru tu. Peugah nyoe, peugah jih, mana tu, mana tu peugah ke. Okey, kerja. Baik. Ya kan, dia TB darah. Lheueh nyan, kheun Tuhan, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatun lil mu'minin." Nyan keputusan Quran nyan beujeuet keu ubat, beujeuet keu rahmat. Nyang peucaya, peucaya kalam Allah. Jadi, peucaya beutôi-beutôi keu kamu tu. Geuubat deungon Quran, geubeuet, geubang, geubeuet, geubang, geubeuet laju, geubeuet, geuniet. Nyoe lôn kheun kalam droeneuh, ya Allah, lôn peubuet deungon berkat kalam droeneuh. Puléh penyakit. Puléh lé nyan. Nah, nyan keudroe nyan. Puléh lé. Hebat ah, beutôi-beutôi ya, hidup kita. Di budaya yakin. Tapi yakin nyan bèk-bèk saja. Karena ilmu yakin. Ainal yakin. Aqul yakin. Kamalul yakin. Dua tingkat. Ilmu yakin, ilmu yakin, yakin dengan ilmu. Karena ilmu, supaya menghadap ke diri kiblat. Boleh, ibadah. Oleh nyan, neujak Mekah. Neujak Mekah, trok udeh tamong laju bak rot pintoe peunan, Babus Salam, rot biasa tamong-tamong Nabi, rot pintoe udeh lé. Laju keudeh pintoe, Ka teudong nyang Ka'bah nyan lam eungkôt itam. Nah, ujian Ka'bah. Dah beutôi. Ya, ka ainul yakin. Ilmu yakin. Ya Rasulullah, oh, Nabi Jibril nyan. Makai guna dengan Rasulullah Buhaira. Buhaira. Muhammad, Muhammad, na syeuruga apa? Na neuraka apa? Yakin ni. Oleh nyan malam geuék meungon langét, ya, timoh bayang beurah derajat. Keu Haji Ibrahim, ka peuleumah syeuruga ngon neuraka Muhammad, ya peuleumah di, nyan syeuruga Muhammad. Nyan neuraka. Kan kadang kala ngon mata dua. Yakin, yakin mati. Jadi, yakin mati. Soalnya, nyata di perkara ni, na dali, na leumah. Betul. Ya, itu. Oh, ya, aku yakin. Ka yakin tu, boy. Oh, ya, dia ka malum yakin. Ka sempurna yakin. Jadi, barangpun butuh yakin. Nyang meudalam lagu, dia boleh leupah lé. Yakin, yakin keu tarekat, yakin di dunia dulu, yakin. Bandum yakin. Yakin nyan ka tingkat batin. Oh, bahkan yakin, ka sunggoh. Ka sunggoh ni. Apa yang dia tunggu ureueng-ureueng. Lantaran dia yakin apa deh, ada hati. Apa deh. Nah, bulu, aku tak baju. Asai penyakit barang inilah, asai susah berhubungan. Juga susah. Susah ni mana dulu. Asai penyakit ada yang merah, dia jauh langsung, kita lagi, yang merah. Dia, Abdul Ahmad. Nyang nan raja-raja, raja Angin Mirah. Raja Angin Mirah. Ya, tahu lagi ni raja. Raja, raja yang boleh yang lain. Apa, lempai macam apa, madrasah. Ya. Maka bukunya ada dua. Bukannya oleh buku lain, nasi ya. Berdua ada pakai. Cerita, peugah. Cerita dukun itu kan. Jika hana beulanja, di buet lain pada leupah. Hana leupah tu beulanja apa, hana apa je pun. Boleh sakit tu ada Cina. Cina. Nah, kalau sakit tu tadi, kuda gelang raya. Gelang raya. Bijak raja tu, bijak raja. Tak boleh mampu haji dari ji. Ji kira ji. Maka gizi oleh Tuhan. Anu yang biiznillah. Ma yadurru wa la yanfa'u. Anu barat illa biiznillah. Ya, puji-puji kamu, izin Allah saja. Pelaku gong. Dengan izin Allah nasi. Nabi ni Allah ni pelaku. Itu antum biiznillah. Hakikat jih. Nah, jadinya sembahyang gata geujak boh di lampôh soe teumpat dunia. Dalam lampôh soe. Lagi. Nyang seungab, dunia seungab. Tuan nyoe ka na kau dan lampôh. Dunia muda ya kau dunia. Tuan nak lampôh muya muda dari. Alam asal. Dan dunia nyoe, yang dunia kita pernah. Geukheun lé nyang siap beulahadat, beulahadat. Nyoe nan dunia nyoe dan hukum dan roh fitnah. Masya Allah, nyang hana dikeuna. Nah. Macam cobaan. Ujoe. Ujoe iman. Penyakit, bala, manusia. Nah, ibadah agama. Ujian. Ujian bagi ureueng nyang beriman, nyang meningkat. Ini pula ni, nyang rasa mengaik galuah, nyang galuah mengaik gaté, nyang gaté mengaik gaté. Di ujian, ujian mana yang menurut pula, oh, na ujian bukan. Na ujian ya. Oh, yang menang kan. Yang ada yang menang ciri iman dia. Dan di dalam Quran, ayat nyan, "Am hasiban nasu ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun." Peue na disangka lé manusia bahwa Muhammad Ibrahim mantong nyoe ka peucaya keu Allah, ka meuiman. Hana pada, wa hum la yuftanun. Padahai hana bujur. Hana bujur iman tanyoe, ya. Bang dia bujur. "Walanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'i." Dan bujur iman gata dengan khauf. Apa bujur? Macam apa? Kayo ke corona. Yang ujian corona. Ujian ya, corona. Nyang keu minal khaufi, teumakot. Wal ju', geupeudeuh. Ya, na saboh tuléh na baju tagée keunan, ya. Bahasa Jepang ni, ijé peudeuh padé lam laôt. Nak deuh deh. Hana jeuet padé. Nampak? Baik. Aju. Minal khaufi wal ju'i. Wa naqsin minal amwal. Kukureueng hareuta jih. Maté sawét. Tutong keudè. Tutong budak. Lalu hareuta. Naqsin. Wal anfusi was samarat. Dan ateueh droe jih. Sakét. Sakét. Sakét lambung, sakét jantung, sakét até. Sakét até. Nyang ubat jih pulang até. Sakét até. Kena ubat perintah tu. Sakét até. Sakét até. Sakét lambung, sakét jantung, sakét paru-paru. Paru-paru untuk nafas, jantung untuk darah, lambung nyang mesin maidah. Ada mesin pabrik, mesin tadi. Nyang jeuet keu seupôt, nyang jeuet keu breueh, nyang jeuet keu lhok, nyang macam. Itu kumpul dua tu. Nyang breueh, lhok, cok, jeuet keu kritik, ya, lhok. Nyang meunan cit dan muda baju. Pertama jeuet keu darah. Begitu, 60 boh pingan nyang baru dititik darah. Nyang dititik darah nyang akhé dia. Ada banyak darah. 60 boh pingan. Nah, 60 boh pingan, 20 uroe baju. 20 uroe baju bu, baru untuk main sama titik. Orang kasau. Ya, tambah. Tambah tu. Macam tu ke. Ya, ada pabrik ke. Ke luar negeri. Kenapa pabrik padi? Yang itu. Ini ayo ya, kita kuda ulun dengan tu. Jokowi dah menyokong jaya. Terpaksa aja. Kata betul. Apa ini? Ai, jadi apa ni? Ada itu. Pura depan. Lebih kele. Ya. Itu bila juga. Udah ni. Macam mana tua? Dia jatuh ke kulit. Dia lagi pun. Dan rayu, pada peugah dong, rayu. Untuk ibu nami lewat. Ai, ya, apa nami kan? Ketemu orang yang, ya, ya, itu. Ya. Ai, betul ya. Peugah that. Ai, ai, betul. Kon hai ka hai ke. Ka kuliah pangkat dia ni. Atau di pon lewat ya. Lewat dua. Nyan tu. Jadi bakal nyoe bantu peukeumbang agama Allah. Bantu peukeumbang agama Allah. Bantu peubiet agama Allah. Nyaram ada mungkin ada nanti. Ini pakai itu aja bagi. Itu bukan terjadi. Nah, nyang sampai lemak memperuntukkan anak-anak aja loh. Jadi antara, apa nan, antara mak ngon mak piti. Ngadik ya ni. Karena ini bahagi. Cium. Sogong. Jadi, umpamanya hana adé. Hana adé. Tapo sidroe ureueng maté, ninggai. Janda peurumoh jih, balée nyoe. Aneuk yatim. Nyoe teuma. Nyoe jih bunoe lé péng. Teugok itu pun, ka ada teuma ya. Ya. Jadi hana adé. Jih nyang ka lam kubu, soe na tuntut. Soe na peujih. Nyoe nyang peujih nyang udeb. Nyang udeb untuk bela. Ata na tim bela, pengacara. Bela 30 thon, 15 thon. Bela na pembela. Tim pembela na. Jih lam kubu, soe bela. Soe bela nyang ka lheueh. Udeb beuna bandua jih. Nyang lam kubu poh nyang pih tabela, nyoe pih tabela, nyan barô adé. Nyoe hana bela nyang udeb. Gata jih, peurumoh nyan hana cre, aneuk jih hana yatim. Nyang ka lam kubu jih ka cre ngon peurumoh. Tapoh lé nyan. Ya, aneuk jih ka yatim aneuk. Ya, jih hana tabela. Oh, dah. Nyang, nyan adé, adé. Nyang adé nyan bela jih nyan. Nyang meuninggai nyan. Hana barang. Atau beutôi. Ya. Iya, dunia nyoe. Hana. Hukum beutôi. Jadi adé-adé jih. Ya. Bacut haji manusia. Wah, wah. Ya. Ya, ni. Lebih-lebih jadi ni, nak menyoleh kan, ya, tapi lepas ni. Dia. Yang nak lulus. Lulus bahasa Arab. Kalau ada fulus, semua lulus. Lewat meunurun, maka kamu. Kalau tidak ada fulus, badan pun kurus. Pijut. Ureueng lapéh bijeu, aku pikir keumpék. Jih yue atau dia mana pikir keumpék. Keumpék. Oh, dicok dah tanggung di profil. Cok. Iman, iman cilek. Iman kengkun. Iman kengkun. Kon iman jih, kon iman tahkek. Nah, kon iman kaya seumatu, iman kaya tampu. Pak tampu. Nyang fundamental, nyang seumatu. Jadi, tanyoe di Aceh cuma tinggal seumatu tu, Abu Tumin, apa nyang umum ya, Abu Daud Tantami, Abu Daud Paya Tukai, dan Abu Kutaku. Pun roti. Mantap. Tampu. Satu ni, rumah ni. Ulama, u katre, nyan santan. Uri. Aneuk muda, aneuk santan nyan, paling atau lagi. Cuba ramah santan, ini dulu. Tapi kaya-kaya, dan ramah, ramah muda. Ada juga santan. Wah, ulama, ai. U katre, ulama. Lama ka trép. Ka trép, ya, tentang. Udah, menurut saya. Ya, udah tentang, ya. Karena hakikat bohong tentang. Dengan tarekat, ya. Syariat, urip ni. Buet jih syariat. Lheueh nyan, meunyoe keumunsyok tantang lam buhu nyan, puléh, puléh, puléh. Nyan, lah, lah. Buku, bila nyebut na. Ini kena buku. Buku canggih. Bila nyebut na. Jadi, lebih-lebih. Oh. Apa? Nyang kecil, macam tu. Meunyoe teupajoh u mata buku, watèe éh ka meugoe. Nyang pajoh u mata buku, kan. Ha? Waduh. Dari nenek tu. Pajoh-pajoh, ya. Betul. Dah tinggal mata buku. Tapi itu. Nyan watèe malam, watèe geuh ka meugoe. Nah, itu. Macam mana nanti kan? Karena aku canggih. Jadi, nak canggih. Jadi, dunia ka canggih, agama ka reukih. Ka reukih agama. Ada katanya ka krut-krut lam badan, hana mu'oh lé. Sakét, sakét. Sakét asam urat, sakét, sakét darah lambung. Mas. Aduh, aduh, dalam Allah. Wa tilkal ayyamu nudawiluha. Nyan masa nyang ka lheueh. Nyoe thon nyoe peuet bulan. Thon nyoe peuet corona. Thon nyoe peuet bulan geudang. Nah. Nah, ya Allah. Cepat. Di buta kita yang dia kan. Dalam masa, tetap dalam masa. Yang jelas agama dengan sempit.